Oke teman-teman, sahabat PB46 dimanapun kalian berada ya. Di video selanjutnya ini saya akan melihat sarang burung tengkek udang ya, atau raja udang. Udah lama saya gak lihat ya. Aduh, maaf baru bikin videonya sekarang karena sibuk. Saya kerja ya di sawah bareng bapak saya. Oke, ada apa-apa kita lihat sini, soalnya agak ini ya. Nah, kita coba lihat. Dan di sini banyak sekali sarang-sarangnya ya. Namun karena faktor cuaca ya, kadang sore itu saya tidak bisa bikin video karena hujan dan petir ya teman-teman. Dan ini di sini ada satu sarang ya yang dulu bertelur. Saya coba lihat, kemungkinan ada. Bismillahirrahmanirrahim. Wah teman-teman, udah lepas, udah gak ada telurnya, udah gak ada tuh. Dan kemungkinan ini udah besar dan tidak jauh. Kalau misalkan induknya tetap di sini dan anaknya mungkin nyari sarang yang lain. Kita coba lihat di sini. Dan di sini tempat kediaman raja udang ya. Dari dulu saya kecil, tempat raja udang emang di sini ya. Dan ini masih lestari di alamnya. Oke teman-teman, mungkin segitu dulu ya. Dan maaf banget, saya tidak bikin upload setiap hari karena faktor cuaca. Mau upload ke hutan juga karena sekarang cuacanya ekstrim dan banyak petir. Saya ditunda dulu penjelajahannya atau melihat hewan-hewan di alam liar, khususnya di hutan ya. Oke, makasih yang setia terus di channel PB46 Pecinta Binatang. Dan jangan lupa like, comment, share, dan tentunya subscribe ya. Subscribe itu gratis, dan subscribe itu sangat berarti buat saya untuk semangat membuat video setiap hari ya teman-teman. Jaga terus hewan, jaga terus lingkungan, jaga terus hutan, lestarikan kekayaan Indonesia ya. Salam pecinta binatang.